Уе зӕр хорз, рӕсугъд, амондджын изӕртӕ уыл цӕуӕд. Кӕд ӕмӕ хуры тынтӕ уыйбӕрц нал тавынц, уӕддӕр уын бацархайдзыстӕм уӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Уыцы хъуыддаджы та уыцы хъуыддаджы та нын ӕххуыс кӕндзысты нӕ студийы уазджытӕ. Чи сты, уый та чысыл фӕстӕдӕр базондзыстут. Эфиры равдыст Изӕррад, йӕ амонӕг та ӕз, Берозты Алинӕ. Дуг куыд ивы, афтӕ ивы царды уаг дӕр. Зӕгъӕм, раздӕр цы дӕсныйӕдтӕ уыдысты ахсджиаг, уыдон ныр уыйбӕрц бынат нал ахсынц царды райрӕзты хъуыддаджы. Ныр алчи архайы дугимӕ ӕмдзу кӕнын ӕмӕ рӕстӕгӕй фӕстейы ма аззайын. Дзӕуджыхъӕу ӕрӕджы официалон ӕгъдауӕй байгом программӕ «Алания бизнес акселератор». Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн йӕ нысан тыххӕй фехъуыстаиккой, фӕлӕ ногдзинад кӕй у, уый тыххӕй йын абон бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Нӕ уазджытӕ бӕстондӕр радзурдзысты проекты лыстӕг хабӕртты тыххӕй. Уыдон та сты проект аразджытӕй иу Гӕлӕбаты Мурат ӕмӕ амалхъом адӕймаг Гуырцъыты Марат. Уе зӕр хорз, лӕппутӕ. Изӕры хорз. Бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтат. Ӕвӕццӕгӕн, Мурат, дӕуӕй райдайдзыстӕм нӕ? Уымӕн ӕмӕ проекты аразджытӕй ды иу дӕ ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ се ппӕтӕй цымыдисагдӕр ныртӕккӕ уый у, ӕмӕ проекты сӕйраг хӕс цавӕр у? Стӕй йӕ саразджытӕ чи сты? Проекты сӕйраг хуыз мне ӕрцыди уыцы рӕстӕгмӕ, ӕмӕ Фыццагӕтты уый дӕр фембӕлд нӕм уыди ам прямой эфиры. Мах зылдыстӕм скъолатыл. Скъолатыл зылдыстӕм, сӕ фӕстӕ университеттыл, техникумтыл. Мӕ хъусын кодтам, зӕгъгӕ, ахӕм программӕ уыдзӕни, уый уыди зымӕджы кӕрон уалдзӕджы. Хъусын ӕй кодтам, зӕгъгӕ, ахӕм программӕ уыдзӕни, мӕ уӕ хорзӕхӕй бацархайут. Адӕм куыд сын ӕнтысти, афтӕ нын фӕстӕмӕ дзуапп лӕвӕрдтой. Бирӕтӕ нын нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ныхасмӕ раздӕхтысты ӕмӕ бацархайдтой нӕ программӕйы. Программӕтӕ йӕхӕдӕг райдыдта сӕрды райдианы мӕ сӕрды кӕронмӕты мӕнӕ абоны бӕттӕм хӕст кодта. Мӕнер ӕндӕр стадийы райдыдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр фадӕттӕ дзы фӕзынди. Мӕ сӕрды цытӕ цыди, уый зӕгъдзынӕн, Ӕрбацыдысты нӕм Уӕрӕсейӕ хъуыстгонд адӕм. Ӕмӕ уыцы хъуыстгонд адӕм нын амыдтой сӕ сферӕйы мидӕг цы ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕм и, цы зонындзинӕдтӕ сӕм и, уый уымӕй нӕ ахуыр кодтой. Йе зӕгъӕм, чидӕр маркетингы дӕсны адӕймаг у. Мӕ ӕрбацыдимӕ ахуыр кодта нӕ. Мӕ афтӕ фылдӕр нӕм уыди библиотекӕйы фембӕлдтӕ, нӕхи национ библиотекӕйы. Мӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ иу цалдӕр боны дӕргъы кӕннод иу боны дӕргъы ныхас кодтам, мыййаг-иу нӕ фарстатӕ куы фӕзынди, уӕд-иу радтам ӕмӕ сын дзуапп радтой. Мурат, ӕмӕ цӕмӕй ахӕм зонаг адӕм ӕрбацӕуой нӕ республикӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй бирӕ хъуыди бацархайын, нӕ? Фылдӕр хатт чи архайдта уыцы хъуыддаджы ӕмӕ уыцы фарстайыл чи куыста? Уыцы ацы проект у конд Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уый загъта, зӕгъгӕ, фӕсивӕдӕн хъӕуы саразын бизнес-сферӕйы продвижение кӕй фӕхонынц, уый сӕ тыххӕй фӕсивӕдӕн ӕнцондӕр уа сӕхи амалхъомдзинады бафӕлварын. Уымӕй уӕлдай ма ахӕм хабар дзы уыд, ӕмӕ уже сӕ ахицӕн кодтой. Ӕртӕ гранты уыд агростартапы мидӕг. Сӕ хицӕуттӕ ссардтой, уыдон уӕрст ӕрцыдысты. Манер цӕуы ахӕм программӕ, куыд фӕндзай гранттӕ дӕттынц фӕйнӕ 25 мины. Уый иумӕйаг куыст кӕнынц Минтрудимӕ. Мах программӕ кӕнӕм иумӕйаг куыст Минтрудимӕ, уый тыххӕй нӕм ахӕм фӕрӕзтӕ и. Цы ма зӕгъдзынӕн уымӕй уӕлдай? Мӕнерсы стадимӕ ӕрхӕццӕ стӕм, акселератор. Уым фӕсивӕд хъуыдытӕ кӕмӕй амалхъомдзинады мидӕг, кӕннод хи бизнес кӕмӕ и, мӕнӕ фыццаг стадитыл кӕцы и, ахӕм фӕсивӕд, уыдонӕн кӕмӕндӕр не нтысы рекламӕ скӕнын, кӕмӕндӕр не нтысы йӕхицӕн аудитори ссарын. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр о, фӕлӕ сӕхицӕн сӕ бон нӕу ссарын, кӕцыдӕр нишӕтӕ кӕй фӕхонынц, уыдон сын лӕмӕгъ сты. Ӕмӕ сын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкӕсын сӕм хъӕуы ӕмӕ бацамонын, куыд ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ. Уым уый бафӕлвар мӕ дын уый бантысдзӕни. Мэр чидӕриддӕр архайдта уыцы рӕстӕгмӕ, мӕнӕ афӕдзы мидӕг, уыдон сӕ хуыздӕртӕ чи равзӕрстой дзы, кӕй дзы равзӕрстой, мӕнӕ Марат дӕр се хсӕн, уыдонӕн адих кодтам къордтыл, алы къордӕн дӕр йӕхи треккер кӕй хонынц, уый треккер уый куыд ахуыргӕнӕг у, амонӕг. Ӕмӕ уыцы амонӕгты сӕрмӕ ма ис организатортӕ. Дыууӕ организатор нӕм и, Уӕрӕсейы нӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ нын амонынц проекты акселератор хуыздӕр уавӕрмӕ куыд архайын хъӕуы. Акселератор йӕхӕдӕг уыдзӕни дыууӕ мӕйы ӕмӕ ӕрдӕгы бӕрц, 10 къуыри цӕудзӕни. Ӕмӕ уыцы 10 къуыримӕ хъуамӕ адӕймаг йӕ хъуыды ахӕм уавӕрмӕ скӕна, цӕй тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын дӕттын райдайа. Цӕмӕй уыцы уавӕр уа, ома йӕ хъуыды, цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын ныртӕккӕ баххуысой ӕмӕ кусын райдайа. Хъуыдыйӕ кӕннод ӕрыгон бизнесы, куыд зӕгъон, лӕмӕгъ бизнесы куыд ӕмбӕлы, ахӕм уавӕрмӕ скӕна. Марат, куыд загъта Мурат, афтӕмӕй ды дӕр, дам, уыдоны хсӕн дӕ, ныртӕккӕ чи ахуыр кӕндзӕн дарддӕр, ӕмӕ ацы проект кӕимӕ ӕрбацыдтӕ ды нӕ программӕмӕ, цавӕр проект у ӕмӕ сӕрмагондӕй ахӕм проекты цӕмӕ скодтай, стӕй уый размӕ ма дӕм уыди проект ӕви нӕ? Уӕд райдайон сӕмӕ скодтон наш проект. Уымӕй уал ӕз сӕрӕн Санибай, Уӕллаг Санибай, мӕ хъӕуккон бынат у, мӕ куыд алкӕмӕн дӕр хӕзар мын и, мӕ сӕхӕрадон. Эн раздӕр нӕ сӕхӕрадоны мӕ хистӕртӕ куыстой. Стӕй уже уыдон дӕр, уыдон дӕр нал куыстой, ӕз дӕр ус куыстӕм зивӕг кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ мӕ сӕхӕрадон лӕууыди, мӕ хъуыды кодтон, куыд, куыд гыццылӕй истыджы куыд архайон, сӕ бинонтӕн дӕр бинонты дарон, может, уымӕй. Мӕ уыдӕттыл хъуыды кодтон мӕ иу 6 мӕйы размӕ ӕрсыдтӕн ус хъуыдымӕ мӕ теплица саразон. Мӕ мӕхимӕ сфӕрӕзтӕ уыди, мӕ бон куыд уыди, уыйас чи сарӕзтон, бынтон стыр нӕу, фӕлӕ куыд у, афтӕ у. Мӕ райдыдтон кусын. Базыдтон уыцы технология куыд чи хъӕуы, куыд хъӕуы зайын кӕнын, джитритӕ зайын кӕнын. О, мӕ сӕ зайын кӕнын, в общем, иу уже цыппар мӕй. Мӕ сӕ магазинтӕм дӕр сдават кӕнын, мӕ уыцы куыст базыдтон. Мӕ мӕ дарддӕр фӕнды ну, стырдӕр кӕнынмӕ теплица. Кусджытӕ дӕр дӕм ӕви Нӕма нӕ кусджытӕ. Нӕма уыдзӕн дӕм мӕмӕ гӕсгӕ кусджытӕ дӕр, Куыд хуыйны личный подсобный хозяйство, ахӕм дылмӕни. Фӕлӕ мӕ дарддӕр фӕнды стырдӕр кӕнынмӕ теплицамӕ, уӕд та кусджыты дӕр хъӕуджени хорсы. Мӕ как раз ашы фарстатӕ мӕм вӕййы, мӕ мын Алания бизнес-акселератор уыцы фарстатыл бирӕ хатт жуапп радты. Куыд хъӕуы раст адӕмы баххуырсын, куыд хъӕуы семӕ ныхас кӕнын, куыд хъӕуы раст дӕ куысты финанстимӕ архайын, цӕмӕй дӕ бон у саразын ноджы теплица ӕви нӕу дӕ бон саразын. Уыцы фарстатӕ мӕм вӕййынц, мӕ мын Алания бизнесы специалисттӕ арӕх жуапп, раст жуапптӕ фӕдӕтты. Марат, Магер, ацы программӕйы тыххӕй ды кӕм фехъуыстай? Ас программӕйы тыххӕй фехъуыстон. Мӕнӕ скъолатӕм, Мурат зырдта скъолатӕм сдыстӕм, ӕз дӕр сыдтӕн, куыд спикер, мӕ зырдтон. Уый Уӕллаг Санибамӕ скъоламӕ бацыдысты? Нӕ, мах ӕз вообще хъӕутӕм сыдыстӕм. Мӕ мӕн дӕр куыд спикеры хуыдтой, мӕ уасыдтӕн, мӕ ӕз дӕр ныхӕстӕ кодтон сывӕллӕттимӕ. Мӕ уырдыгӕй базыдтон махӕн программӕ уыди, мӕ сразу дӕр райдыдтон уыцы программӕйы архайын. Уый тыххӕй мӕ тынг интересный программӕ у. Мӕ Ирыстоны бирӕ адӕм и, чи цыдӕртӕ аразы, чи кӕй фӕнды аразын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕн нӕ фаг кӕны зонд именно зонындзинӕдтӕ. Бизнесы зонд. Мӕ мӕн Алания бизнес акселератор уыцы зонд йӕ бон у радта. Мӕ хъӕуы исын мӕнмӕ гӕсгӕ. Мурат, дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстоны цы нӕ фаг кӕны, цӕмӕй мӕнӕ размӕ цӕуа ацы хъуыддаг ӕмӕ цӕмӕй фылдӕр уа бизнесментӕ ӕмӕ сӕ куыстуат цӕмӕй уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕной сӕ арӕхстдзинад? Зӕгъдзынӕн ӕргом, цӕй тыххӕй сӕ ныхмӕ кӕй зӕгъын ӕй фӕхъӕуынц, уырыссагау зӕгъдзынӕн, бюрократический уавӕртӕ ма зына, кӕмдӕр чидӕр сӕ фӕцудын кодта, кӕмдӕр сӕ иннӕ фӕцудын кодта, кӕмдӕр зӕххӕй фӕцудыдтой, кӕмдӕр цыдӕр министрад сӕ фӕкъуылымпы кодта. Ӕргомдӕр куы уаиккой адӕммӕ, ой акселераторӕн дӕр йӕ нысан у. Цӕй тыххӕй мыййаг искӕм къуылымпыдзинад куы ййафа адӕймаг йӕ хъуыдыимӕ, Уӕд мах нӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ уым бафӕлвардзыстӕм, цӕй тыххӕй йӕм куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕркаст ӕркӕной. Ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ хуыздӕр куы кусид, цы министрӕдтӕ, цы администрацитӕ, администрацитӕ фӕдӕттынц зӕххытӕ сӕ районты мидӕг, уӕд фӕсивӕдӕн дӕр мӕнӕ Марат хуызӕттӕн ӕнтыстджындӕр уаиккой. Ёй тыххӕй ма сӕм фӕрӕзтӕ фылдӕр уаиккой ӕмӕ кӕйдӕр загъдау къултӕ ӕмӕ дуӕрттӕ нӕ тониккой, фӕлӕ цы уавӕртӕй уыдонӕй пайда кӕниккой. Уымӕй уӕлдай ма Марат дӕр раст загъта, зонындзинад цы хъӕуы. Зонындзинад куы нӕ уа, кӕйдӕр загъдау, кӕмӕдӕр нӕма Советон Цӕдисы сӕрызонд растӕй зӕгъӕм, нӕ хистӕртӕ нырма уыцы хъуыдытӕй мӕнӕ диплом райс ма, мӕнӕ раст цыма дӕ искӕдӕм йед ма арвитдзысты. Куыстмӕ дӕ цыма арвитдзысты по назначению, уыйау кӕдӕй фӕдзурынц. Уый та ахӕм уавӕр нал и. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, капитализм. Ма капитализм йӕхӕдӕг йӕхи уавӕртӕ кӕдӕй дзурынц, диктоват кӕны, ӕмӕ уыдонмӕ афтӕ куы нӕ йед кӕнай, нӕ, ӕз ма советон адӕймаг дӕн, ӕз ницы хуызы, уӕд бахатыр кӕн, йӕ быны дӕ ныммур кӕндзӕни. Мурат, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ ныртӕккӕ чи уӕм архайдта нӕ программӕйы, ердзы уыди ахӕм адӕм, зӕгъӕм, дӕ цымыдисы чи бафтыдта ӕмӕ дӕхӕдӕг никуы ӕрхъуыды кодтаис ахӕм проект скӕнын, ахӕм диссаджы адӕм дзы разынд ӕви нырма нӕма уыйбӕрц хъуыды нӕй? Ис дзы, ис. Мӕнӕ мӕхӕдӕг Мараты хуызӕн дӕн хъӕуккаг куыстмӕ мӕ цӕстӕнгас дарӕн ис. Фӕлӕ уым ахӕм фӕсивӕд и, мӕнӕ IT-технологитӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, чидӕр здореттӕ франчайзинг хонынц. Уый дӕр, мӕнӕ зӕгъӕм, Макдональдс кӕмдӕр райгом кӕны, уый дӕр франчайзи вӕййы. Ома ӕцӕгед дукани йӕхицӕн йедтӕ франшизӕтӕ кӕны. Ӕмӕ кӕмӕдӕрты ахӕм хъуыдытӕ дӕр и, ахӕмтӕ кӕмӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, ахӕм фӕсивӕд нӕм и ӕмӕ ахӕм зонындзинӕдтӕ сӕм и ахӕм уавӕрты мидӕг. Ӕмӕ фылдӕр цавӕр фарстатимӕ ӕрбацыдысты? Зӕгъӕм, мӕнӕ зӕхкуыст фылдӕр ӕви куыд? Фылдӕр. Цавӕр проекттимӕ? Фылдӕр мӕнӕ сӕ зӕрдыл ис кӕмӕндӕр къофи фӕнды райгом кӕнын, чидӕр кӕйдӕр фӕнды туризмы йӕхи бафӕлварынӕй тыххӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, никӕмӕ фӕкӕсдзӕни диссаг, Ирыстон ацы афӕдз цас туризм йӕхи куыд равдыста, афтӕ никуыма уыди. Ма ис дзы йӕхи хорздзинӕдтӕ, ис дзы ӕвзӕрдзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ кӕд нӕ фӕнды хорздзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын, уӕд дзы хъӕуы индустрия саразын туризмы дӕр. Индустрия та чи сараздзӕни, бизнесментӕн дӕр ничи. Ӕмӕ уыцы бизнесментӕн хъӕуы фӕрӕзтӕ дӕттын. Мӕ Алания бизнес-акселератор дӕр уымӕй пайда у, ӕмӕ адӕймаг ахуыр кӕны, зӕгъӕм, фӕнды йӕ агротуризм саразын. Агротуризмӕн та йӕ сӕйраг хъуыды цавӕр у? Адӕймаг сарӕзта фермӕ, Скъӕт сарӕзта. Мосы скъӕты кӕны ӕхсыр, кӕннод цыхт кӕны, ис ӕм гыццыл цех, мом архайы. Майор йӕ цур сараздзӕни коттедж, Мосы коттеджы фӕсивӕд, фӕсивӕд зӕгъын, туристтӕ улӕфдзысты. Мосы туристтӕ ӕрбацӕудзысты ӕмӕ йӕ цыхтӕй кӕннод йе хсырӕй ацаходдзысты ӕмӕ ма исты программӕйы дӕр бацархайдзысты йе скъӕтмӕ гӕсгӕ, нӕ зоны, кӕд сӕ фӕнды, уӕд мӕнӕ цыхт куыд аразынц, уымӕ ӕркӕсдзысты, сӕхӕдӕг дӕр ӕй бацахсдзысты, мастер-класс сын уыдзӕни. Ой дӕр агротуризмыл нымад уымӕ бирӕтӕ нӕ хатынц уыцы уавӕртӕ. Ӕмӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, уавӕртӕ сын дӕтты паддзахад, уый. Ӕмӕ сӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, пайда куы нӕ кӕнӕм, уӕд нӕхицӕн ӕвзӕрдӕр у. Пайда та куы кӕнӕм, уӕд та не хсӕн ахӕм адӕм къаддӕр уыдзӕни, зӕгъгӕ, Ницӕмӕн ӕнтысы, ницӕмӕн уайы. Размӕ нӕ цӕуы цард, зӕгъгӕ. Размӕ нӕ цӕуы цард, мӕнӕ Америкӕйы аххос. Мурат, зӕгъ-ма мын, мӕнӕ тагъд рӕстӕджы куыдтӕм кӕсы, Маратмӕ ацӕудзыстӕм Уӕллаг Санибамӕ агротуризм фендзыстӕм, куыд зӕгъыс? Бантысдзӕн нын? Нӕ дзы тынг дзӕбӕх Хонын. Марат, хондзынӕ нӕ? Ерын, ерын дӕр хонын. Ер дӕр нӕ хоныс, хорз, бузныг. Ӕмӕ гъер сӕ сӕ цал азы сыл цыди, чи архайдтой программӕйы уыдон? Йӕ афтӕ зӕгъ, скъоладзаутӕм бацыдысты. Ӕвӕццӕгӕн ма скъоладзаутӕм уыйбӕрц хъуыдытӕ нӕй нырма, цӕмӕй исты проекттӕ кӕной ӕви куыд? Программӕйы адӕмӕн уыди сӕ бон архайын 14 азӕй 35 азмӕты. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, адӕймагыл ну, карджын у. Мӕм кӕстӕр фӕсивӕди. Модон, ну, йӕ хъуыды радзырдтаид, моцы фӕсивӕдӕй махимӕ бацархайд, ахӕм уавӕртӕ дӕр дзы уыди. Фӕлӕ куыдӕй уынын, махимӕ чи архайдта, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр йӕ хъуыды йӕхион уыди. Йӕ сӕрызонды мӕнӕ йӕ удӕй цӕмӕй баззайа, ахӕм хъуыды. Фӕлӕ афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ кӕстӕр фӕсивӕд чи сты, скъолаты-иу куы зылдыстӕм, уӕд-иу афтӕ рауади мӕ мӕнӕ афтӕ вундеркиндтӕ кӕй хонынц, ахӕм фӕсивӕд, афтӕ кӕмдӕр иу чызг, нӕдӕр ма мӕнӕ абоны хуызӕн хъуыды кӕнын. Чызг афтӕ кӕмдӕр балкъоны цур кӕронӕй кълас бадти. Мӕнӕ афтӕ мах куы дзурӕм программӕйы тыххӕй. Ай нын ӕй не мхуызон дзуры. Мӕ зӕн мӕнон цӕттӕ бизнесмен, мӕнӕ ма скъола фӕуыдзӕни мӕ гъӕйттӕй хцатӕ кусдзӕн. Тагъд рӕстӕджы уый дӕр фехъусдзыстӕм уӕдӕ. Нӕ, мӕнг уымӕн уӕвӕн нӕй сӕ тыххӕй рӕстмӕ ма йын рауайа хабӕртты тыххӕй мӕ куыд куыд архайдта, иуылдӕр дис ныххаудыстӕм, чи дзы уыдыстӕм, уый. Ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, ахӕм дӕсныйад хъуамӕ ӕрдзӕй рахӕсса ӕви сахуыр кӕнын хъуамӕ? Куыд, куыд, куыд хуыздӕр у? Ӕз разы нӕ дӕн ахӕм хабаримӕ, зӕгъгӕ, курдиат, кӕннод мӕнӕ исты уавӕр ӕрдзӕй дӕтгӕ у, кӕннод мӕнӕ Хуыцау не радта, ӕндӕр нӕ ницы радта. Ахӕмимӕ разы нӕ дӕн. Дӕхиуыл куы кусай, уӕд дын цыфӕнды дӕр бантысдзӕни. Ёй мӕнмӕ гӕсгӕ у ӕфсоны ныхас. Мӕнӕ мӕм нӕй, мӕнӕ мын Хуыцау нӕ балӕвар кодта, ӕмӕ уый тыххӕй мӕ нӕ бадын, мӕ мӕ ницӕй мӕти. Уый ацу мӕ чиныг райгом кӕн, кӕннод мӕнӕ уыцы YouTube дӕр кӕй хонынц, худӕгтӕм дзы ма кӕс, фӕлӕ иу подкаст райгом кӕм уыцы подкастмӕ ӕркӕс, мӕн бирӕ фӕпайда уыдзӕни уыцы чыр-чырмӕ мыр-мырӕй. Мӕ адӕймаг кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй фӕнда, уӕд цыфӕнды хызон уӕладзыг дӕр ын бантысдзӕни. Фӕлӕ ӕфсонтӕ та куы агура, уӕд ӕй тыххӕйты дӕр йӕ хурхӕй нӕ раласдзынӕ, мӕнӕ зӕгъгӕ, бизнес-акселератормӕ дзы бацархайӕм ӕхца кусдзынӕ. Уӕддӕр дзы йӕхицӕн исты ӕфсон ссардзӕни. Мурат, афтӕ зӕгъыс, адӕймаджы куы бафӕнда, ӕмӕ гъер куыд зонын, афтӕмӕй дӕу рагӕй бафӕндыд. Ис дын проекттӕ, кӕцытӕ ныртӕккӕ кусынц. Цал азы дыл цыди, фыццаг хатт куы скодтай ды проект, стӕй чи дӕ сразӕнгард кодта уыцы хъуыддагмӕ? Мӕнӕ, зӕгъгӕ, проект афтӕ ной мӕ бинонтӕн сӕ бизнесы мидӕг сты, мӕнӕ 12 азы мыл цыди Одерыммӕ. Уый дӕр мӕнӕ куыд хъӕуккаг куыст, ахӕм фоскуыст, ӕхсӕры куыст. Ӕмӕ мӕхӕдӕг та мӕхи проекттӕ мӕнӕ куыдӕй хъуыды кӕнын, афтӕ райдыдтой 16 азы мыл цыди афтӕ. Ёй тыххӕй мӕ базыдтон, уӕд мӕнӕ министерство Ионау министерство байрох сельского хозяйства. Хъӕууон хӕдзарадон Хъӕууон хӕдзарадон министрад. Ёй тынг байрох вӕййы цӕмӕдӕр. Хъӕугӕ ма кӕны, фӕлӕ. Хъӕууонхӕдзарадон министрады цы программӕтӕ агростартап, уӕд ма дзы уыди начинающий фермер дӕр. Ныр ӕй ахицӕн кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр ма дзы уыди, ӕмӕ фӕрӕзтӕ дзы бирӕ уыд, мӕ Жансоны цы нӕ фӕпайда кӕнӕм. Мӕ мӕ фыдимӕ ныхасыл фӕдӕн, зӕгъ, ой ӕмӕ ой. Ӕмӕ кӕмдӕр-иу гӕххӕттӕм гӕсгӕ-иу нӕ бантысти, кӕмдӕр та-иу нӕ нӕ бафӕнди, зӕгъгӕ, иннӕ афӕдз бацархайдзыстӕм. Мӕ иу хатт мӕхицӕн загътон, ама уӕдӕ мӕхи бафӕлварон. Мӕхӕдӕг куыд ӕмбӕлы, афтӕ гӕххӕттӕ зӕхх райстон Алагиры, Уӕладжыры комы. Уый дӕр цал азы дыл цыд? 18 азы мыл цыди. Уый бӕрц ныфс дын уыди, нӕ? Уымӕ нӕхимӕ ныфс куы нӕ уа, нӕ ныфс ничи ратдзӕни. Тыххӕйты нӕ ничи акӕндзӕн. Ӕмӕ мын сабыргай архайӕм. Ис нӕм Хъӕдгӕроны фос, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ма хохы нӕ зӕрдӕ ис скӕн. Мӕнӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, къорд скодтон, ме рдхӕрдтӕй, ӕртӕрдхордӕй стӕм. Мӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕ кӕуыл дарын, ахӕм лӕппуты ссардтон. Мӕ кӕрӕдзийы ӕмбарӕм, мӕ кӕрӕдзийы фӕндтӕ нын ӕнгӕсӕнтӕ сты. Бантысӕт уын, зӕрдӕ дарын рауайдзӕн уын. Марат, дӕумӕ та ма цавӕр бӕллицтӕ ис ӕмӕ цӕуыл ма хъуыды кӕныс? Мӕнӕ дӕ программӕйы тыххӕй радзырдтай. Зӕгъӕм, ма дын ис дӕхи ӕмгӕрттӕ кӕимӕ кусдзынӕ ӕмӕ кӕимӕ архайдзынӕ, ахӕмтӕ ис исчи? Ну, ерын мӕнӕ именно теплицаты куыст кӕнын иунӕгӕй. Фӕлӕ уый размӕ дӕр ӕз дӕр куыстытӕ кодтон, уый ӕндӕр сӕ кӕнӕн. Мӕн райдтон ме мбалимӕ. Мӕ ӕз дӕр райгонддӕр усы куыстӕй ме мбалимӕ. Уый мӕ кӕрӕдзи ӕмбӕрстам, мӕ сидӕртӕ нӕ рауади. Уый сыппар аз иумӕ фӕкуыстам, ну ерын дӕр кусӕм иумӕ, мӕнӕн никуы рауади ницы ӕвзӕр хабар. Мӕ уымӕй райгонд дӕн. Мӕнӕ кӕд проекты кой кӕд скодтам, мӕнӕ пончиктӕ аразӕм, арӕзтам. Уый дӕ фыццаг проект у, нӕ? Ну, ӕндӕр кусы, мӕ уыцы проект райдыдтам аразын ме мбалимӕ. Ды дӕр уӕдӕ раджы райдыдтай проекттӕ кӕнын? О, Иу цыппар азы размӕ райдыдтон. Дӕуӕн дӕр бирӕ бантысӕд царды уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм куыд хизат, ахӕм арфӕ уӕд. Бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Мах та зӕрдӕ дарӕм, фылдӕрӕй-фылдӕр уӕ проекттӕ кӕй уындзыстӕм, уый. Хуыцау зӕгъӕд. Куыд фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг, дам, алцӕмӕй дӕр курдиатджын вӕййы. Раст нӕ студийы уазӕг дӕр афтӕ. Кӕд ӕмӕ у театр саби артист, уымӕй уӕлдай ма йӕм ис фӕлтӕрддзинад телеуынады куысты дӕр. Зарджытӕ канд заргӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ма фысгӕ дӕр. Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ сӕйрагдӕр у йӕхи спектаклы режиссерӕй кӕй бавзӕрста, уый. Йӕ ном зӕгъыны афон ӕрцыди, уый у ӕрыгон актер, режиссер Дарчиты Хетӕг. Йӕ спектакль «На грани» премьерӕ ныридӕгӕн уыди ӕмӕ ууыл дзурдзыстӕм сахаты бӕрц. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Алин. Хетӕг, фыццаджыдӕр дын мах арфӕ кӕнӕм премьерӕйы тыххӕй. Стыр бузныг. Зӕгъ-ма, дӕхи куыд хатыс премьерӕйы фӕстӕ? Зын у уый зӕгъын. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нырма разӕггӕ нӕ бамбӕрстон, куыд цӕуынц уыцы премьерӕтӕ, уыцы равдыстытӕ, уый. Иу иннӕйы фӕдыл сӕ хъавӕм, фӕлӕ адӕм куыд цӕуой, уымӕ гӕсгӕ ма адӕм нӕ афтӕ мӕнӕ къуылымпытӕ кӕнӕм. Ӕмӕ ӕрбацӕуынц, бакӕсынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма уал ӕвзӕр хатдзӕгтӕ нӕма фехъуыстам, фылдӕр хъусӕм, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдис, уый. Цӕгӕйдӕр афтӕ. Ӕмӕ йӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕтӕн дӕр у ӕхсызгондӕр аргъ, уымӕн ӕмӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид, бирӕтӕ спектакль нӕ федтой, ӕмӕ ныртӕккӕ мах скъуыддзагмӕ куы бакӕсиккам, куыд зӕгъыс? Нӕ бон у, нӕ? Куыд зӕгъай, афтӕ, Алина. Ага. И чё, чё? Пожевать есть что? Хозяйка! Киса! Киса, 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 киса. Иди, я поговорю. Иди, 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 иди. Киса, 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 киса. Че, жрать хочешь? А по мне не видно, да? Сейчас я... Сосисок нет, но где-то осталось молоко. Секунду! На. Ну, будет. Цӕстынгас дын и? Раст ма дӕ сывӕллӕттӕм кӕсыс афтӕ? Мӕ цӕгӕй дӕр афтӕ. Цас рӕстӕг куыстат сымах спектаклыл? Мӕймӕрдӕг. Мӕймӕрдӕг, нӕ? Цӕмӕ равзӕрстай ды кусын СКИТы, уый школа театр ӕмӕ кино, нӕ? Уым ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстай ды кусын, нырма куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй адон ӕрыгон актертӕ рауагъдӕттӕ ацы аз, нӕ? О, мӕнӕ ныртӕккӕ фесты, ацы аз фесты мӕ сӕ ахуыр. Ӕмӕ се хсӕн ма ис иу студент, Цырыхъаты Георгий ӕмӕ ма ноджыдӕр колледж культурӕйы рауагъдон, уый дӕр у Уалыты Алинӕ. Иннӕтӕ та сты Сабанты Тамерланы рауагъдӕттӕ ӕртӕ чызгы. Вот. Ӕмӕ раздӕргӕй куы фехъуыстон, театры сын бынат не скодтой, зӕгъгӕ, уӕд фыццаг фарста сын уыдис, мӕ нӕхӕдӕг исты бацархайӕм. Афон дӕр у, уымӕн мӕ ныртӕккӕ афтӕ куы акуысай, уӕд нӕ фӕсивӕдӕн, ӕрыгон фӕсивӕд ныртӕккӕ чи рацӕудзӕнис университеттӕй, куыстмӕ чи бацӕуы, уыдонӕн куысты бынӕттӕ нӕй, мӕ кӕдӕм хъуамӕ ацӕуой. Ӕмӕ кӕд, зӕгъын, нӕ бон исты уа бакӕн, уӕд цӕуыннӕ Ирыстонмӕ иу театрӕй, театр дӕр не стӕм, нӕхи мастерской хонӕм. Ӕмӕ сӕм иу театральный мастерской фылдӕр куы фӕуа, уӕд бындӕр ницӕмӕй зӕгъдзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма нӕм махӕй гыццыл раздӕр февзӕрдис афӕдзырдӕг ӕви афӕдзы раздӕр февзӕрдис скит. Вот, ма уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр загътам, нӕ бон бауыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ кӕд адӕм фӕнды кӕсын канд академический театрты нӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай мӕнӕ ахӕм ног театртӕм, уӕд цӕуыннӕ, табуафси, нӕ бон бауыдзӕн. Мӕ рауӕд мӕ сӕвӕрдтам йӕ уыцы пьесӕ. Хетӕг спектакльмӕ мӕхӕдӕг нӕ бакастӕн, мӕ бон не сси бацӕуын, фӕлӕ цыдӕр скъуыддзӕгтӕ федтон, стӕй пьесӕ бакастӕн. Ӕмӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ацы пьесӕ фыст у нӕ дуджы цавӕр психологон зындзинӕдтӕ адӕймагӕн, уый тыххӕй. Цӕмӕ равзӕрстай ды ныффыссын ахӕм пьесӕ? Фылдӕр хъавыдтӕн раргом кӕнын ныртӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕд, фӕсивӕды ӕнкъарӕнтӕ цӕуыл вӕййынц, уыдон. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг дӕр нырма дард нӕ лӕууын ацӕргӕ адӕймагмӕ, ацӕргӕ адӕймагмӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй мидӕг, куыд сӕ мидӕг, афтӕ хорз ӕмбарын. Ныртӕккӕ цӕуыл фӕхъуыды кӕнынц, уый цӕуыл сты сӕ сагъӕсты се ппӕт тынгдӕр. Мӕ уый тыххӕй мӕ фӕндыдис раргом кӕнын, адӕмӕн бацамонын сӕ миддуне куыд арӕзт у, уый. Уымӕн мӕ нӕ фылдӕрдӕг мах куыд адӕм, мӕнӕ куыд ӕрыгон фӕсивӕд Ирыстоны, фылдӕр фӕхъуыды кӕнӕм, мах цы хъӕуы, уый. Адӕмыл ӕппындӕр нал хъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ мӕ пьесӕ йӕуыл уыдис дзурӕг, цӕмӕй дӕ алфамблай цы ис, цы дуне ис, уый ӕмбӕхсгӕ ма кӕнай, фӕлӕ йӕм раргом кӕ дӕхи, ӕмӕ дӕм уый дӕр йӕхи ӕрбаиваздзӕнис. Фыццаджыдӕр йӕ уый. Стӕй дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзондзинады тыххӕй дӕр дзы систон, уӕдӕ цы гыццыл скъуыддзӕгтӕ, уый тыххӕй дӕр аныхас кодтам зрительтимӕ. Стӕй ма ноджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ уарзондӕр темӕ бӕллиццаг, бӕллиц куыд сыххӕст кӕнын хъӕуы йӕ уый дӕр уый дӕр систам. Царды бӕллицтӕ дӕр, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон. Сӕйрагдӕр у, ома бӕллиц хъуамӕ сӕрызонд ма баззайа, фӕлӕ дунемӕ рауадзын уый тыххӕй дӕр аныхас кодтам зрительтимӕ нӕ спектаклы уылты. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн йӕ уый фӕцыдис тынгдӕр зрительты зӕрдӕмӕ, цӕйнӕфӕлтау дӕ миддуне цы цӕуы, уый. Хетӕг, ды куы вӕрдтай спектакль, уӕд куыд хъуыды кодтай, цӕмӕй алы кары зрителӕн дӕр фӕцӕуа ӕви ӕрмӕстдӕр ӕрыгӕттӕн, стӕй хистӕр кары зрительтӕ уыдысты ӕмӕ цы загътой, цавӕр ныхӕстӕ дын загътой? Хистӕр кар зрительмӕ мӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр йӕ цӕстмӕ бадардта, цы темӕ дзы уыдис, мад ӕмӕ фыды уылты кӕй ныхас кодтой, уыцы дыууӕ чызджы, уый. Ӕвӕццӕгӕн сӕ сӕ зӕрдӕмӕ фыццаджыдӕр уый уыцы ӕнкъарӕнтӕ бахӕццӕ сты. Уымӕн ӕмӕ дзы ныхас кӕнынц сӕ сабиты бонты, куыд хъуыды кодтой сӕ мад ӕмӕ сӕ фыдыл, цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, цалынмӕ мӕнӕ ацы уавӕрмӕ ӕрхаудысты ӕви ӕрхаудысты ӕви ссыдысты, цалынмӕ сыл ацы уавӕр не рцыдис, уӕдмӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн карджындӕр зритель ууыл хъуыды кодта. Ӕвӕццӕгӕн ӕнӕхъӕн спектакль йӕ уымӕ ӕнхъӕлмӕ кастис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи, мӕхи мидӕг дӕр, мӕхи миддуне дӕр уыдис, уый фылдӕр дӕр ма сын раргом кӕнын, фӕлӕ рӕстӕджы уавӕртӕ бынтон афтӕ нал бауагътой. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы дзы рауад, уый рауад. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ куы фыстай пьесӕ, уӕд хъуыды кодтай, кӕцыдӕр адӕм, зӕгъӕм, дӕ сыхаг, кӕннод кӕимӕ кусыс, нӕ, уыдон, уыдоны сурӕттӕ дӕр райстай, нӕ дӕ пьесӕмӕ. Гъер дзы дӕхи хуызӕн сурӕт дӕр уыди? Куыд фӕзӕгъынц, уый зӕгъын Шалинӕ, фыссӕг, дам, куы ныффыссы, уӕд, дам, сӕ иууылдӕр йӕхицӕй фӕфыссы. Ӕмӕ иумӕ дыууӕ хатты афтӕ нӕ рауадис, ӕмӕ дзы алкӕмӕ дӕр, алы адӕймагмӕ дӕр уыцы пьесӕйы чи фыст ис, уыдоны иу гыццыл мӕхицӕй дӕр бафтыдтон. Уый уый ницы фӕкӕндзынӕ. Цас фӕнд, тынгдӕр дӕ куы фӕнда, уӕддӕр дӕ уӕддӕр кӕнӕ афтӕ рауайдзӕнис ӕмӕ дзы ӕппындӕр дӕхицӕй ницы уыдзӕнис, кӕнӕ афтӕ рауайдзӕнис ӕмӕ иууылдӕр дӕхи хуызӕн уыдзысты. Ӕмӕ ацы пьесӕ дӕр афтӕ рауадис. Ӕртӕккӕ ацы адӕм иууылдӕр куы сӕмбырд кӕнай ӕмӕ дзы иу адӕймаг куы ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр мӕхи хуызӕн рауайдзӕнис, иннӕ фӕлтау иннӕрдӕм. Афтӕ дын зӕгъдзынӕ. Ды сахуыр кодтай актерон дӕсныйады, нӕ? Аивӕдты факультеты. Ӕмӕ уым дӕр, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй фыццаг курсы, ӕви фыццаг дыууӕ курсы режиссурӕйыл ахуыр кодтай, нӕ? Стӕй актерон дӕсныйадмӕ рахызтӕ, актерон хайадмӕ. Ӕмӕ гъер режиссурӕйыл куы ахуыр кодтай, уӕд, куыд зонын, афтӕмӕй уым дӕр ныффыстай пьесӕ ӕмӕ сӕвӕрдтай спектакль, нӕ? Уӕдӕ та нын ахӕм фадат ис, йе скъуыддзагмӕ йын бакӕсӕм, куыд зӕгъыс? Буафси. Тынг раджы уыдис. У меня нет жены. А кольцо есть. Тогда что здесь происходит? Без паники, сэр. Мы сейчас это выясним. Можно? Давайте. Так быстро, Бернард, сэр. Хетӕгер цавӕр хатдзӕгтӕ скӕндзынӕ, уӕд нырма студент уыдтӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, исты рӕдыдтӕ скодтай. Исты рӕдыдтытӕ схон, ацы спектакль уыдис мӕнӕ сӕрӕй къӕхтӕм рӕдыдтытӕй арӕзт. Фӕлӕ тынг зӕрдиагӕй кусынц, уӕртӕ сӕм куыд кӕсын, афтӕмӕй. Мӕ уый сӕхи фӕнд уыдис, раздӕхгӕ. Мӕнӕ цы спектакльмӕ кӕсӕм ныртӕккӕ, уӕртӕ урс дзаумӕтты цы лӕппу ис, уый, мӕ, уый мын загъта, ныффыста мӕм исты Сӕрмагондӕй мӕнӕн. Сӕхи самостоятельный отрывоктӕ кодтой, ахӕм раздел дзы ис, мӕ цӕттӕ кодтой. Мӕ дам, мӕ бон дам ссарын нӕу ницы, мӕ дам, мӕм исты ныффыс. Ӕмӕ дыууӕ сахаты бӕрц цы мӕ бон уыдис, уый ӕрӕмбырд кодтон мӕ сӕры зонды, уыцы хъуыдытӕ мӕ ныхӕстӕ мӕ ныффыстон, мӕ зӕгъын, мӕнӕ зӕгъын, цы мӕ бон ба... Мӕ дам, о, тынг у, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ноджыдӕр дам мӕ ахъуыды кӕнӕм. Мӕ дыууӕ ӕрбадтыстӕм мӕ дыууӕ бонмӕ ныффыстам гыццыл скъуыддзаг. Уый фыццаг хатт ныффыстай пьесӕ, нӕ? Фыццаг, фыццаг хатт, о, фыццаг хатт уыдис, фыццаг хатт афтӕ рауад. Ӕмӕ гыццыл скъуыддзаг ныффыстон, рацыдис уыцы скъуыддзагимӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд мын ӕй загъта, ӕцӕг мӕ мыггаг мын нӕ загътой, Жанмайы зӕгъын, мыййаг зӕгъын, цы зӕгъын, худинаджы бӕсты мӕлӕт. Ӕмӕ зӕгъын ӕй ма зӕгъ. Мӕ дам сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мӕ мӕхӕдӕг дӕр дӕр бадис кодтон, зын иу хъамы куыд фӕцыдаид адӕмы зӕрдӕ, зын зӕххӕй Дӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ О, зӕгъын, зӕххӕй сисынмӕ дӕр куы нӕ бӕззы. Афтӕтӕ ма дзур, афтӕтӕ нӕ дзур. Мӕ афтӕ уыдис, ӕдӕ. Мӕ стӕй фӕстӕ сӕхӕдӕг загътой, сывӕрӕм ӕй. Цалынмӕ, дам, нырма ахуыр кӕныс, уӕдмӕ дыууӕ къуырийы баззадис нӕ рауагъдмӕ. Мӕ, дам, цалынмӕ, дам, ахуыр кӕныс, уӕдмӕ, дам, ӕй сывӕрӕм, куыд нӕ бон у, афтӕ, мӕ, дам, ӕй равдисӕм. Стӕй, дам, нӕхицӕн дӕр уыдзӕнис тынг ӕхсызгон уый скӕн. Ӕмӕ дыууӕ къуыримӕ бацархайдтам, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ахӕм тынг сӕ фӕндыдис, мӕ дыууӕ къуыримӕ уыйбӕрц куыст скодтам, мӕймӕ цас не скодтаиккам, уый, мӕ зӕгъын, мӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕ студенттӕ афтӕ вӕййынц нырма сӕ цӕстытӕ судзгӕ фӕкӕнынц афтӕ. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Хетӕг, дӕ цардвӕндаг ахуыр рӕстӕг тынг цымыдисаг рауад. Ома фыццаг ахуыр кодтай режиссерыл, стӕй актерон дӕсныйадыл. Ныр дӕр афтӕ, ды кусыс актерӕй, нӕ? Ӕмӕ райдыдтай ӕвӕрын спектакль. Хер, уыцы хабӕрттӕ куыддӕр бӕттыс, ома дӕ зӕрдӕ фӕстӕмӕ режиссермӕ амоны ӕви куыд? На, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕу. Фыццаджыдӕр мӕ фӕндис, мӕ миддунейы ма цы ис, ацы дӕсныйадӕй уыдон раргом кӕн. Актеры дӕсныйад уый нӕу мӕ ӕрмӕстдӕр сценӕйыл рауай-бауай кӕн. Уый ма у, мӕнӕ режиссер дын цы дзуры, уый уынын. Режиссеры хъуыды ма ноджыдӕр искуыд бахахх кӕн, кӕнӕ ма ноджыдӕр фӕфылдӕр кӕнын, фӕуӕрӕхдӕр кӕнын йӕ хъуыды. Уыдӕттӕ сты иууылдӕр актеры хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ ныр дӕр афтӕ у. Ацы куыстмӕ куы бавнӕлдтон, уӕд фыццаджыдӕр систон, мӕнӕ цыдӕриддӕр режиссертимӕ куыстон, уыдонӕй сабыргай-сабыргай кӕмӕйдӕрты цыдӕртӕ райстон. Ӕмӕ сӕ афтӕ баиу кодтон, ӕз мын ацы куыст рауад. Асайдтай. Ӕмӕ уӕдӕ ӕнӕуымӕй куыд? Ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕй куыд уыдтон, ӕрмӕстдӕр ма йӕ афтӕ сӕвӕрдтон. Ӕндӕр дзы уӕвгӕ Мӕнӕ уый афтӕ у, режиссермӕ гӕсгӕ йӕ миддуне куыд у, афтӕ ӕвӕрдзӕн, уӕдӕ цы фендзӕн уый. Хетӕг, куыд дӕм кӕсы, йе актер кӕй дӕ, уый дын ӕххуыс кодта, цӕмӕй режиссеры куыст бакӕнай? Ома дӕхӕдӕг ӕй ӕмбӕрстай, куыд ӕй хъазын хъӕуы, актеры миддуне, актеры уд куыд у? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг, нӕм нӕ хъуамӕ. Уый мын тынг феххуыс кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр ирон театры цы рӕстӕг фӕкуыстон, уый мӕнмӕ уым стыр сценӕйы зындгонд артисттимӕ ӕмрӕнхъ кусгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мын тынг фӕкасти. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды рольмӕ дӕр-иу куы цӕттӕ кодтон, уӕддӕр-иу мӕ уӕлхъус уыдысты, мӕ разы уыдысты уыцы зындгонд артисттӕ ӕмӕ-иу дзы кӕмӕфӕнды ӕрбацыдтӕн ӕмӕ-иу бафарстон, куыд растдӕр у, ӕмӕ-иу сӕ сӕ хъуыды куыд дардта кодта, нӕ арвыста. Хуыцау нын уыйбӕрц курдиат раттӕд не ппӕтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ уыдон уыдысты сӕ лекцитӕ, Алинӕ. Ӕмӕ уыдонӕй цас зонындзинӕдтӕ райсдзӕнис адӕм, адӕймаг, ууыл ма мысын ӕмӕ мысын хъӕуы. Дӕхӕдӕг ахъуыды кӕн, цыппар азмӕ цас сӕмбырд кӕнын уыдис, уый. Ӕмӕ сӕ ныртӕккӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ дӕхицӕй калын, афтӕ, цӕмӕй, цӕмӕй фӕуой тагъддӕр. Мӕ та ногӕй ӕрбацу, мӕ та сӕ ногӕй кур. Ис. Хетӕг, ис ма нӕм иу ӕрмӕг, кӕд бар дӕттыс, уӕд ӕм бакӕсӕм, нӕ? Ома, ӕрмӕг мӕнӕ спектакль кӕй сӕвӕрдтай, премьерӕ кӕй уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ ууыл аныхас кӕнын хъӕуы, ома бузныджы ныхӕстӕ дын зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ кӕимӕ куыстай, уыцы актертӕм мах байхъусӕм. Куыд зӕгъыс? И вот опять уходим дальше вниз, опять. Хетаг, поздравляю тебя и желаю тебе творческого успеха. Я рада, что могла быть частью этой замечательной постановки, которую ты сделал. Успехов тебе и терпения в дальнейшем. Надеюсь, ты и дальше будешь радовать зрителей не только Осетии, но и за ее пределами своими чудесными постановками. Хетӕг. Ачи дунебӕл чи зонундзийнӕдтӕ ӕма хуарздзийнӕдтӕ итауес, етӕ кӕстӕр фӕсевӕдӕн ӕнцӕ устур кадӕ ӕма нифс. Де гъдау ӕма дӕ зундау кӕнунцӕ бӕрзонд. Мах сӕрустур ан дӕуӕй. Хетӕг, нӕ зӕрдӕ дин зӕгъуй, федар, ӕнӕнездзийнадӕ, устур ӕнтӕстдзийнӕдтӕ, дӕ бӕрнон кусти дӕ зонундзийнӕдтӕ фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнӕнтӕ. Дӕ зӕрдӕ чи рӕсугъд фӕндтӕ ес, етӕ дӕ къохи бафтуйӕнтӕ. Дӕ кадӕ, дӕ зунд ӕма дӕ нифс исӕфт макӕд уӕнтӕ. Поздравляю тебя, Хетаг, с этим знаменательным днем. Очень было приятно работать с тобой и участвовать в этом спектакле. За Баху! Уӕдӕ дын мах дӕр арфӕ кӕнӕм зӕрдиагӕй, Хетӕг. Бирӕ ма дын бантысӕд. Зӕгъ-ма мын, цавӕр бӕллицтӕ ма ис дӕ уды, цӕмӕ бӕллыс ды ацы дӕсныйады? Раст зӕгъгӕ, Алинӕ, фыццаджыдӕр мӕ бузныг зӕгъын хъӕуы мӕнӕ ацы лӕппутӕн, мӕ ацы чызджытӕн, точнее, мӕнӕ ацы лӕппуйӕн мӕ чызджытӕн, уыдон бацархайдтой, уыдон скодтой ацы спектакль. Уыдон сӕ цӕстытӕ судзгӕ куы нӕ раздаиккой сценӕмӕ, уӕд иунӕг зритель зӕрдӕ дӕр не ссардтаиккой уыцы амонд, кӕд сӕм ӕрхаудис спектакль фӕстӕ. Уымӕй уӕлдай та ма ныртӕккӕ цы бузныджы ныхӕстӕ фӕкодтой, уыдон дӕр мӕн не сты, уыдон дӕр сӕхи сты. Уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕнды зӕгъын, скитӕн бузныг кӕй нӕ бауагътой ӕмӕ нӕ сывӕллӕтты библиотекӕйӕн Мамсырат Дӕбейы номыл. Нӕ премьерӕ уым уыдис, уыдон мын самал кодтой фыццаг площадкӕ, фыццаг сценӕ ӕмӕ сын стыр бузныг, сӕрӕй сын кувын, уымӕн мӕ диссаджы хъуыддаг бакодтой ӕмӕ нӕ бауагътой уым репетировать кӕнын. Мӕ сын бузныг уӕд. Ацы дӕсныйады ма хъавын Ма куыд дын ӕй зӕгъон, ныр премитӕ бирӕ сты, тынг бирӕ, се ппӕт дӕр сӕ адӕймаг нӕ бакусдзӕнис, фӕлӕ фыццаджыдӕр адӕймаджы зӕрдӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ссарын уыйбӕрц фӕндӕгтӕ, цӕмӕй сӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕстӕ чи уой, уыдон сыл куыд ӕй зӕгъон, сыгъдӕг зӕрдӕйы ӕнӕдзӕгъӕл фӕзилӕнтӕй ӕмӕ рӕстмӕ куыд цӕуой, цӕмӕй йӕ зоной, сӕ се рбацыд кӕдӕм уыдзӕнис, цы сыл сымбӕлдзӕнис сӕ царды рӕстӕг, сӕ царды сӕ дӕргъвӕтин цардӕй ацы дӕсныйады, йӕ уый мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сӕхӕдӕг ма вӕрой, фӕлӕ мӕнӕ уже мах мӕнӕ цы бакӕнӕм, уыдон ласой ӕмӕ ма фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной Иосы фарн, ацы аивады фарн, йой сӕ къух куыд ӕфта, йӕ уый мӕ фӕнды. Уымӕн мӕ ныртӕккӕ уыцы фӕндӕгтӕ сты тынг гыццыл нӕ республикӕйы. Къух мӕнӕ сӕ ӕнгуылдзтыл анымайын дӕр сӕ нӕ афтӕ гыццыл сты. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр уой. Уымӕн мӕ ныртӕккӕ цас курдиатджын адӕм ис, мӕнӕ ныртӕккӕ Согуй дӕр чи ахуыр кӕны, цас курдиатджын адӕм ис, фӕлӕ цы фӕуой, уый сын нӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сыл риссы. Ӕмӕ куыд режиссер, афтӕ ма исты хъуыдытӕ ис, зӕгъӕм, фидӕны исты спектакльтӕ, кӕннод исты ныффыссын пьесӕтӕ? Куыннӕ, куыннӕ. Ныртӕккӕ мӕнӕ ацы куыст фӕцис, мӕ мӕнӕ хъуыды кӕнын иннӕйыл. Раздӕргӕй мӕхи нырма нӕма фӕнды вӕрын, хъавыдтӕн баныхас кӕнын ӕндӕр адӕмимӕ, цӕмӕй уыдон дӕр сывӕрой. Мӕхи дӕр фӕнды ма акусын цалдӕр режиссеримӕ нӕ республикӕйы. Уыдон куыд режиссер, куыд актер, уымӕн мӕм уый тынг ӕхсызгон сӕ режиссурӕмӕ бахауын. Ӕмӕ мӕхи дӕр фӕндид акусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нырма, кӕй зӕгъын ӕй, куыд загътон, нырдӕбон нырма мӕ цард ӕрыгон дӕн, мӕ цард нӕма фӕвӕййы. Нырма сценӕйыл мӕ бон уагӕппытӕ кӕнын мӕнӕн дӕр. Ӕмӕ ма фӕндид акусын. Афтӕ та ис, фӕндтӕ, хъуыдытӕ ис тынг бирӕ. Ӕмӕ гъер фылдӕр, зӕгъӕм, ӕрыгон дӕ нырма цӕгӕйдӕр, стӕй нырма дӕ къахдзӕфтӕ, фыццаг къахдзӕфтӕ кӕныс, куыд режиссер, уый бынтондӕр фыццаг къахдзӕфтӕ сты. Ӕмӕ ер, зӕгъ-ма мын, ныридӕгӕн ахуыр рӕстӕг, стӕй, зӕгъӕм, театр рӕстӕг фылдӕр цы рымысыс ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ се ппӕтӕй цымыдисагдӕр дӕ дӕсныйады цы у? Цымыдисагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы дӕсныйад ис ӕмӕ иухуызон нӕу. Алы бон дӕр цы бон ӕрбацӕуыс, цы бон репетици фӕкӕныс, репетици фӕцӕуы ӕндӕрхуызон, алыхуызон. Иу секунд иунӕг хатт мӕнӕ иунӕг хатт йеддӕмӕ нӕ вӕййы. Хатгай, зӕгъӕм, режиссер дын фӕдзуры, уый ма мӕнӕ артисттӕй куы фӕкусын, уӕд режиссер дын фӕдзуры, яй мӕ ма яй скӕн иу хатт. Мӕ куы фӕкӕныс, уӕд дӕхӕдӕг дӕр фӕдис кӕныс. Цӕуылнӕ уал? Ӕндӕр хуызӕн рауад, нӕ? Иу хатт рауадис, иннӕ хатт нал уай. Кӕнӕ иу хатт нӕ рауадис, ацы хатт та рауай. Мӕ фӕхъуыды кӕныс, мӕ премьерӕй та куыд Мӕ ёй, мӕ зӕрдӕмӕ ёй се ппӕт тынгдӕр цӕуы. Ӕмӕ алыхуызон у ацы дӕсныйад. Нӕй йын, нӕй йын, цӕмӕй афтӕ кӕмдӕр ма дзы иухуызон секундтӕ фембӕла. Нӕй йын, йӕ рӕстӕджытӕ кӕдфӕндӕр сты алыхуызон. Мӕ ёй мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Алыхуызон дӕ уд куыд у, алыхуызон ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр курдиатджын адӕймаг, дам, алцӕмӕй дӕр курдиатджын, уый ды дӕ. Ӕцӕгӕй кодта Хетӕг, бузныг дын зӕгъын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Бирӕ дын бантысӕд, ацы спектакль та дӕ сӕдӕй фыццаг куыд уа, ӕмӕ дын хуыздӕрӕй хуыздӕр куыд уой, адӕм мӕнӕ афтӕ гуылфӕй куыд цӕуой дӕ спектакльтӕм, ӕмӕ ды дӕр дӕ зӕрдӕ афтӕ куыд райа адӕмы къухӕмдзӕгъдмӕ хъусгӕйӕ. Стыр бузныг. Нӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕй ме рбахуыдтат, ӕмӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕнӕй хуыздӕр уазджытӕ уын куы цӕуой уӕ эфиртӕм, ахӕм арф уын Хуыцау ракӕнӕд. Стыр бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, стӕм зӕгъын уӕ алы изӕр дӕр ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут нӕ ног фембӕлдмӕ.